Abataka aba nibagira ngu obwahati amaizi agu barikukozesa gakahinduka aga kyoga nibanywa ahabw'okuba ente n'embuzi niho birikusiiba. Amaizi, amaizi gari hare kandi n'ebirofa kuriya ife kuriya ei turikutaha ente ziri omu, abaana niboogyera omu, embuzi ziri omu mbwenu itwe tukamanyiira kyoga nibanywa enjura yaaba egwire waareeba oku turikuba niturembeeka obucupa obusefuriya buuha bw'otwizi turungi mbwenu itwe twatunga amaizi Ruhanga naaba yaatuzaara ogwakabiri. Twahika aha ky'amaizi, amaizi go mbwenu na waaza aha iziba eri turikutahaho nooreeba amaizi nigakushabira, ente niho zirikunywera, titwakiine n'omugyenyi n'obu yaakwija okagaihayo okagamuheereza takaganywa ahabw'okuba nitugyezaho tugateeka kwonka byanga. Naiwe nooganuka. Ekyo nikyo kizibu kyaitu ky'amaizi eki twine. Ente kunyaramu kandi eiziba abantu niho barikutaha. Mbwenu ku twakutunga omugisha gavumenti ekatureeba nkaitwe abakyara ekatuheereza amaizi, mazima tukasiima Ruhanga. Okugamba ebi n'obu baabaire nibaakiira engatiina za Singyengye ezibahairwe Omunyambabazi Christopher Bakashaba ezibahairwe kuzitira enguuto yaabo ei baherize kutunga. Ngu omuntu omwe nawe abajungu ou barikweta a good Samaritan ninga shi omuntu murungi omusamaria ngu akabahereza oruguuto, ku yaaherize kubahereza oruguuto kandi nooshusha oti ente zaaguma nizicwekanisa niziza omu misiri. Ati mbwenu ku okutuyamba okareeta okatukomera. Reero bashaija mwe, obumwe naitwe ahi turikuba nitwiha, mutakaagira ngu nituba twine eziri aho zishaagire. Embeera neeba etari nungi. Kwonka osharamu oyesaasa ahabw'abantu. Itwe nka kacweka ka Rwimiyaga tubaire twinemu challenges nyingi, amaizi, emihanda kare mbwenu nitwenda kusiima omushaija wa Ruhanga ou yatureetera ahakuba tubaire twine ekizibu ky'omuhanda bakama baitu akaba bari kutwihaho kwonka yatuheereza singyengi twasiba. Ogu hoona agumizemu yaaheereza abatuura b'ebyaro bina kuruga omuri Biharwe za paayipu z'amaizi bwanyima y'okumara obwire buraingwa nibateganisibwa ekizibu eki. Mbwenu nyowe chairman ku ampikiriire na n'abantu ba Bunutsya banshaba kugira ngu mbaheereze emipiira egi, nasharamu naanye nk'omuntu orikureeba oku abantu babaire nibashaasha ahabw'okugira ngu abantu bagume nibanywa amaizi g'ente kweshanga ngu bariho nibabonabona, nasharamu nti reka mbaheereze emipiira nabo banywe amaizi marungi ahabw'okuba ku orikuba otanywire maizi marungi nimwo orikwihamu n'okurwara. Nikyo orikureebera nibaba nibaba kandi egi n'ensi erikwoma. Twashemererwa munonga kureeba omushaija ogu kutureetera emipiira y'amaizi. Itwe nka Bunutsya tubaire tutaine maizi. Abantu abagaiga bakatimba daamu zaabo, ku obaire noozaho bakubarira ebidomora ebi oraatahe. Ekidomora nanka amaizi gakibura aha taapu kuriya Rwakateere oshanga turiyo nitubonabona. Obumwe nituza aha rwizi. Kwakuhika nk'okwezi kwa mushanju tushanga turi aha rwizi. Mbwenu twashemererwa omushaija ogu kutureetera emipiira, naitwe nk'ababunutsya twakutamu amaani tutimbe ebifuregye emipiira ezemu tubone amaizi. Ebyaro ebirikuza kutunga amaizi aga ni Rwakatare, Kyahi, Kabukyekye, Bunutsya kandi ezi pipes niziija kukozesibwa omu mwanya gurikwingana kilomita emwe n'ekicweka.